Danes smo šli na zdravo hrano. Da vidimo, kaj ima Milan, a ima Milan isto. Še bolj zdravo ima Milan. Milan, kak je ta hrana? Ful je dobro. Pokamo zdravja ti moram povedati. Prva liga. Zdravo. Vse kaj vidiš je odcvrto. Zelje je. 7000 kalorij je tu notri. Pivo je z Oktoberfesta. Kao. Tako malo kečapa še zraven. Heinz ketchup.